Tere õhtust, on 4. august kolmapäev ja Tallinna uudised teevad kokkuvõtte tänastest pealinna olulisematest teemadest. Rail Baltica projekt on jõudnud reaalse ehitustööni. Täna sõlmiti lepingud kolme viadukti ja ökodukti ehitajatega. Eestit, Lätit, Leedut ja Poolat läbiv raudteetress Rail Baltic on tekitanud diskussioone läbi aastate. Kõige enam on Eesti inimesi häirinud ehituse mõju loodusele ning samuti on peetud raudteed ebavajalikuks. Kas eestlaste meelestatus on paranenud? Jaa, on. See näitab meie siis arvamusküsitlus, mis on tegelikult nagu konstantselt paranenud ja teadlikkus on tõusnud ja tugi selle projektile on tegelikult ju väga suur. Et see on üle 60% toetab täielikult ja üle 70% ütlevad, see on Eestile kasulik. Et noh, enam rohkem on väga raske nõuda. Noh, selles mõttes eks kõigil on õigus oma arvamusele, et noh, 100% toetust ei ole ühelgi projektil. Täna sõlmiti lepingud kahe ehitajaga, kes hakkavad tegelema ristumistega Raplamaal Kohila vallas. Ehitushanke tagadi viaduktile Kohila lähedal võitis ettevõtte Rev 2 ning seal tahetakse kopp maasse lüüa juba augustikuu jooksul. Meie jaoks on tegemist ikkagi olulise sündmusega, et esimene Rail Baltic Estonia tellimusel käikuminev ehitusleping. Rail Baltic Estonia on oma tellimustega peale hakanud ja loodame, et neid siis jätkub ka järgnevateks aastateks. Et kuna neid sarnaseid objekte tuleb siin peaaegu et 100, siis saab päris usinasti nende viaduktide ja ökoduktidega toimetada. Künka tee viadukti ning Loone ökodukti ehitusega hakkavad tegelema ÜIT Eesti ehitajad. Ökodukt on sild või tunnel, mis võimaldab metsloomadel ületada teid. Loone ökodukti kogupikkus on 80 meetrit. Kogu see ökodukt on meie poolt rajatav ja nullist alates kuni täieliku lõpliku valmimiseni. See projekt kestab cirka aasta ja me loodame, et järgmise aasta oktoobris on ta valmis ja me saame ta tellijale üle anda. Samal ajal on töös ka Ülemiste ja Pärnu reisiterminalide projektid ning Muuga reisisadama eelprojektid. Käesoleva aasta lõpuks soovitakse ka kohalike peatuste jaamade planeeringu ja projekteerimishangetega välja tulla. Vaktsiinibuss alustas täna Lasnamäel kahe nädalast tuuri ja juba hommikul oli seal järjekorras 100 inimest. Vaktsiinibussi tiim ütles, et tõepoolest inimeste huvi vaktsiini vastu on tõusnud. Siin Lasnamäel Raadiku tänaval olev pilt näitab seda, et inimeste huvi vaktsineerimise vastu on suur. Aga see vajab kahtlemata sellist isiklikumat lähenemist, et inimesi vaktsineerima meelitada. Miks selle peale küll varem ei tuldud? Tegelikult vaktsineerimises oleme ju liikunud järjest ühest etapist teise. Alustasime tervisetöötajatest, hooldekodutest, sealt järgjärgult liikus edasi eakamate inimeste vaktsineerimine, riskirühmad, kroonilised haiged. Siis olid vaktsineeriskeskused suuremates maakondades, kus oli juba tööealine elanikkond. Ja nüüd liikume edasi järgmise faasi, kus tuleme üha lähemal inimestele neile, kes ei ole veel leidunud vaktsineerimise võimalust. Kust aga äkitselt kõik need inimesed Lasnamäelt on vaktsineerimisjärjekorda tulnud? Siiani on ju maalitud pilti, et vene inimesed ei taha ennast vaktsineerida. Почему вы раньше не вакцинировали? Ну я не была готова ещё к этому, а сейчас уже, как говорится, созрела и решила сделать. Потому что правила меняются каждый день и принял решение сегодня. Inimesed kiidavad ka võimalust just kodu lähedal vaktsiin kätte saada. Это очень удобно. Вот, действительно, это большое внимание со стороны медиков, и поэтому, мне кажется, это очень удобно. Возможность хорошая, только живая очередь немножко тяжело ощущается, но как бы нормально. Куидас те нед инимесед сия сайте, мис мооди те нендени йоутсите? Me tõime neile infot koju, nende ema keeles, erinevate kanalite kaudu. Kes kuulab raadiot, kes loeb portaali, aga kes loeb kirja, mis tuleb talle postkasti. Vaktsineerimisbuss pakub valikut kahe vaktsiini vahel, kas Janssen või Pfizer. Enamasti soovivad inimesed just Janssenit, sest see on ühe doosiline. Kas nüüd see rahvamass, mis praegu siit paistab, on tavapärane? Tuleb välja, et viimasel ajal küll, et inimesed on juba varem kohal, et nad tulevad isegi tund aega varem juba siia seisma. Inimesed tulevad teistest piirkondadest siia spetsiaalselt vaktsineerimist saama, et olen kuulnud teistest linnadest on lausa siia sõidatud. Et tundub, et huvi on ikkagi suur. Kuumalaine on küll läbi saanud, aga sellepärast ei ole veel suvi lõppenud. Nimelt terve augustikuu on võimalik üle linna nautida tasuta kultuuriüritusi. Täna õhtul jõuab veel minna Löövenruu parki, kus kell 19 alustab tasuta kontserdiga Tuule lõõtsutajad. Truppi liige Juhan Uppim lubab, et tuleb iga äge kontsert.
Tegelikult on see kontserti osa meie juubelituurist, et tähistame 20 aasta möödumist oma loomisest ja tähistame seda ka sellise CD-albumiga kolmas ansamblil Tuulele õõtsutajad, et esitleme siin peal ilmunud uusi lugusid, mängime oma vanemaid lemmikuid, ma arvan, et kõigile midagi. Saab kindlasti tantsida, saab kindlasti kuulata. Löömeru muusikasuvi jätkub ka järgmisel kolmapäeval, mille üles astub Erich Krieger. Veel nädal hiljem tähistatakse aga Eesti taas iseseisvumispäeva Vaiko Epliku ja Priit Võigemasti kontserdiga. Kõik kontserdid toimivad vastavalt kehtivatele piirangutele ja hetkel ükski ära ei jää. Loomulikult meie jaoks on tähtis see, et praeguse olukorras oleksid kontserdid võimalikult turvalised. Me täidame kõiki ette nähtud piiranguid ja kutsume inimesi ise üles ka olema ettevaatlikumalt. Koha peal on nii maskid kui ka desovahendid. Ka kesklinnaparkidel tasub silma peal hoida, näiteks juba järgmisel kolmapäeval musitseerib Tiigiveski pargis Siiri Sisask. Samuti on mõeldud lastele. Igal augustiku pühapäeval on mõnes kesklinnapargis külas lasteteater. Terve suve igal pühapäeval erinevates kesklinnaparkides toimuvad lasteetendused algusega kell 11 Vaikses pargis, Kodupargis, Kadrioru pargis, iga pühapäeval kell 11. Kui vihma sajab, siis me muidugi lähme kesklinna noortekeskusesse, sest ära me kindlasti ei jäta, sest lapsed seda ootavad. 26. augustil kukerpillid Läänempere päevadega ja Aegna saarega seoses ning loomulikult Muinastulede ööl Jaarek Kasar Ingli rannas. Nõmme elanikud aga saavad homme õhtul kuulata Ravila pargis Marek Sadama ja Tõnu Laikre kontserti. Täna külastasid Ameerika Ühendriikide merejalaväelased Wilde spordiparki. See tõi sinna kohale hulga lapsi, kes said proovile panna enda füüsilise võimekuse. Kohtumine noortega algas lahinguvõimekuse demonstratsiooniga, mida USA merejalaväelased peavad igal aastal oma kiiruse ja vastupidavuse testimiseks sooritama. Ette näidati rida harjutusi ja tehnikaid ning seejärel oli lastel võimalus neid järgi teha. Kui keeruline seda ülesannet läbida oli? Nii lihtne. Väga lihtne oli. Ei olnud üldsegi. Mis kõige lihtsam oli selle juures? Kõik. Mitte väga üldse keeruline ei olnud. Väga lihtne oli, muidu. Ja miks sa otsustasid osa võtta? Sest mul on kõht liiga suur. Ja ma tahan selle natuke vaiksemaks teha ja üldsegi niisama teha. Vaba aega veete uues. Mida kuud tuleb proovida? Kui esimesed tegid, siis ma mõtlesin, et võiks ka ikka proovida. Kas sina kujutad ennast tulevikus näiteks ette USA mereväes? No muidugi. Jah. Miks sa tahaksid sinna minna? Sest see on äge. Siis ma kaitsen riike. Enda riiki. Sportlik pärastlõuna toimus Mustamäe linnaosa valitsuse ja Ameerika Ühendriikide suursaatkonna noorte kaasamise koostöö raames. Mustamäe avatud noortekeskusel on USA merejalaväelastega selja taga juba pikaajaline sõprussuhe. Ühe korra nad juba käisid meie keskuses ja nüüd olid nii lahked ja nõustusid tulla täna siia ja teha trenni koos noortega. Ja ma näen, et noortele see väga meeldib ja kutsus esile nii palju emotsioone, mis on rõõm väga. See laiendab silmaringi. Nad ei ole varem sellist asja näinud. Et nii kui me jõudsime platsi, kohe kõikidel tekis huvi. The kids did excellent. They wore us out. The Marines are often touted as expeditious warfighters. USA merejalaväelastel oli kaasas ka spordivarustus ning pärast treeningut mängiti noortega koos traditsioonilisi Ameerika spordimänge. Tondirava park kujuneb praegu pealinna kõige uhkemaks ja võimsamaks välialaks. Käisime uurimas, kui palju tuleb veel oodata, et saaks seda parki külastada ja ehk teha ka algust mõne ekstreemspordialaga. Õige pea on Tallinnas veel üks koht juures, kus saab roheluse keskel nautida hommikujooksu või rattasõitu. Nimelt peagi avatavas Tondiraba pargis on valmimas spetsiaalsed rajad jooksmiseks ja ekstreemsemat sorti jalgrattarajad. Nende eripära on see, et esiteks nad on peaaegu et puutumatus looduses. Me oleme läinud neil täpselt tehnika laiusega sisse ja me oleme täpselt tehnika laiusega need rajanud. Ehk vasakult paremalt on täpselt selline loodus, nagu ta enne oli, et seal me midagi kiivalt vaatame seda, et midagi ei lõhuks. Pikkusest on nagu raske öelda selles suhtes, et need on väga kurvilised. Nad on tehtud selliseks, et inimestel ei oleks seal peale igav.
ja kui te kunagi juhtute seal peal ise sõitma, jooksma, siis näete, millest ma räägin, see on tõesti hästi põnev raha. Ja seal hakkab olema ka selline maastikurattarada oma korda, mis võimaldab maastikurattaga sõitmist üpris huvitavates sellistes alvarioludes, samal ajal olles täpselt linna keskel. Lisaks tulevad Tondiraba parki mitmed välijõusaalid, Eesti võimsaim skatepark, pumptrack jala, uisuväljak, võitluskunstitalad, palliväljakud ja kohvikuala ning palju muud. Park kogu hiilguses avatakse augusti lõpus ja ehitus on seni hästi kulgenud, kui välja arvata öised rüüstamised. Ma kuulsin, et vahepeal olevad mingid vandaalid ka siin tegutsenud. Vastab see tõele? Ikka vastab, et parimatel päevadel on siin ikkagi kümneid ja kümneid aedasid ära lõhutud, õigemini parimatel öödel. Mis nad tegid? Nad lõhkusid aia ära ja tulid sisse. Mis nad seal sees tegid? No, eriti sees ei midagi. Enamus jõudu jäi siia aia peale kaduma. Pargi valmimis juures on aga olulisim see, et võimalikult palju säilik sealne loodus. 85% pargi alast jääb roheliseks. Väikesed sellised diskreetsed sillad üle vee silmade. Ehk teisi sõnu, Tondiraba park ei hakka olema lihtsalt üks suur mänguväljak või üks suur spordiväljak. See hakkab olema koht, kus linna keskel saab leida unikaalset raba ja alvari loodust ja me loodame, et inimesed väärtustavad ja aitavad meil hoida seda loodust. Järgnevad paar päeva vihma ei too, kuid nädalavahetus toob taas jälle hoovihmad. Vaatame üle järgnevate päevade ilmaennustuse. Ööl vastu homset on selge ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. Ööl vastu reedet on selge ja kuiv ilm. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Reedel on ilm sajuta ning sooja on 20-23 kraadi. Ööl vastu laupäeva hakkab aga sadama vihma. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Laupäeval on ilm pilves ning sajab vihma. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Tallinn uudistes tänaseks kõik. Uued pealinna teemad toome taas teie nii juba homme kell 18:45. Ilusat õhtu jätku!